ສະບາຍດີ. Xin chào tất cả các bạn. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ chương trình của Pachai Smile Training học tiếng Lào dễ như bóp chuối. Các video trong chương trình học tiếng Lào thông qua phiên âm sẽ dành cho những người chỉ muốn nói và nghe, không cần phải học chữ, nên các bạn phải tập trung lắng nghe và nói. Trước tiên chúng ta sẽ học từ mới, sau đó chúng ta sẽ đi vào một số đoạn hội thoại, nên các bạn chú ý lắng nghe. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. Xin chào hoặc khỏe. ແຂງແຮງດີ ແຂງແຮງດີ. Khỏe. Nên khi dùng chúng ta có thể dùng là ຂ້ອຍສະບາຍດີ hoặc là ຂ້ອຍແຂງແຮງດີ đều được, vì cả hai đều có nghĩa là khỏe. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. Cảm ơn. ເປັນແນວໃດ ເປັນແນວໃດ hoặc ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດ. Như thế nào? ເຊັ່ນດຽວກັນ ເຊັ່ນດຽວກັນ. Cũng vậy, cũng thế. ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ. Bạn tên là gì? ຍິນດີທີ່ຮູ້ຈັກ ຍິນດີທີ່ຮູ້ຈັກ. Rất vui được làm quen. ຂໍໂທດ ຂໍໂທດ. Xin lỗi. ເຈົ້າເດ ເຈົ້າເດ. Còn bạn. Tiếp theo là một đoạn ví dụ về cách chào hỏi. ສະບາຍດີ ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? ສະບາຍດີ ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? Xin chào, bạn tên là gì? ຂ້ອຍຊື່ຖັງ ເຈົ້າເດ? ຂ້ອຍຊື່ຖັງ ເຈົ້າເດ? Tôi tên là Thắng, còn bạn? ຂ້ອຍຊື່ແທ່ງ ຍິນດີທີ່ຮູ້ຈັກກັບເຈົ້າ. ຂ້ອຍຊື່ແທ່ງ ຍິນດີທີ່ຮູ້ຈັກກັບເຈົ້າ. Tôi tên là Thanh, rất vui được làm quen với bạn. ເຊັ່ນດຽວກັນ ເຊັ່ນດຽວກັນ. Tôi cũng vậy. Lặp lại lần nữa. ສະບາຍດີ ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? ຂ້ອຍຊື່ຖັງ ເຈົ້າເດ? ຂ້ອຍຊື່ແທ່ງ ຍິນດີທີ່ຮູ້ຈັກກັບເຈົ້າ. ເຊັ່ນດຽວກັນ. Đối với những người đã quen nhau. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. Xin chào. ເຈົ້າສະບາຍດີ ເຈົ້າເດ ສະບາຍດີບໍ່? ເຈົ້າສະບາຍດີ ເຈົ້າເດ ສະບາຍດີບໍ່? Vâng, tôi khỏe, còn bạn có khỏe không? ຂອບໃຈ ຂ້ອຍສະບາຍດີ. ຂອບໃຈ ຂ້ອຍສະບາຍດີ. Cảm ơn, tôi khỏe. ສະບາຍດີ. ເຈົ້າສະບາຍດີ. ເຈົ້າເດ ສະບາຍດີບໍ່? ຂອບໃຈ, ຂ້ອຍສະບາຍດີ. Cách chào hỏi kiểu thân thiết. ເປັນແນວໃດອ້າຍ? ແຂງແຮງດີບໍ່? ເປັນແນວໃດອ້າຍ? ແຂງແຮງດີບໍ່? Thế nào anh? Có khỏe không? ເຈົ້າ, ແຂງແຮງດີ. ນ້ອງເດ ເປັນແນວໃດ? ເຈົ້າ, ແຂງແຮງດີ. ນ້ອງເດ ເປັນແນວໃດ? Vâng, anh khỏe, còn em thế nào? ເຈົ້າ, ນ້ອງກໍແຂງແຮງດີຢູ່. ເຈົ້າ, ນ້ອງກໍແຂງແຮງດີຢູ່. Vâng, em cũng khỏe. ເປັນແນວໃດອ້າຍ? ແຂງແຮງດີບໍ່? ເຈົ້າ, ແຂງແຮງດີ. ນ້ອງເດ ເປັນແນວໃດ? ເຈົ້າ, ນ້ອງກໍແຂງແຮງດີຢູ່. Cách chào hỏi kiểu lịch sự đối với người lớn. ສະບາຍດີບໍ່ທ່ານ? ສະບາຍດີບໍ່ທ່ານ? Có khỏe không ông? ເຈົ້າ, ສະບາຍດີ. ທ່ານເດ ສະບາຍດີບໍ່? ເຈົ້າ, ສະບາຍດີ. ທ່ານເດ ສະບາຍດີບໍ່? Vâng, tôi khỏe. Còn ông có khỏe không? ຂອບໃຈ, ສະບາຍດີເຊັ່ນດຽວກັນ. ຂອບໃຈ, ສະບາຍດີເຊັ່ນດຽວກັນ. Cảm ơn, tôi cũng khỏe. ສະບາຍດີບໍ່ທ່ານ? ເຈົ້າ, ສະບາຍດີ. ທ່ານເດ ສະບາຍດີບໍ່? ຂອບໃຈ, ສະບາຍດີເຊັ່ນດຽວກັນ. Cấu trúc ngữ pháp trong bài hôm nay. Từ ບໍ່ có nghĩa là không, đứng cuối câu thành câu nghi vấn. Ví dụ, ເຈົ້າສະບາຍດີບໍ່? ເຈົ້າສະບາຍດີບໍ່? Bạn có khỏe không? ເຈົ້າເປັນອ້າຍດາວບໍ່? ເຈົ້າເປັນອ້າຍດາວບໍ່? Bạn là anh trai Đào phải không? ເຈົ້າແມ່ນຄຳພອນບໍ່? ເຈົ້າແມ່ນຄຳພອນບໍ່? Bạn là Khăm Phon phải không? Từ ຢູ່ ngoài có nghĩa là ở, còn sử dụng nó làm câu cuối để chỉ một sự việc nào đó mà vẫn còn thực hiện. Trường hợp thứ nhất có nghĩa là ở. Cấu trúc ở đây sẽ là chủ ngữ cộng với ຢູ່ cộng với nơi chốn. Trường hợp thứ hai có nghĩa là vẫn hoặc còn. Cấu trúc sẽ là chủ ngữ cộng với động từ hay là danh từ cộng với ຢູ່. Ví dụ trường hợp thứ nhất, ຂ້ອຍຢູ່ຊຽງຂວາງ. ຂ້ອຍຢູ່ຊຽງຂວາງ. Tôi ở Xiêng Khoảng. ຂ້ອຍຮຽນຢູ່ຫວຽດນາມ. ຂ້ອຍຮຽນຢູ່ຫວຽດນາມ. Tôi học ở Việt Nam. ເຈົ້າຢູ່ທາດຫຼວງບໍ່? ເຈົ້າຢູ່ທາດຫຼວງບໍ່? Bạn ở Thạt Luống không? Ví dụ trường hợp thứ hai, ຂ້ອຍແຂງແຮງດີຢູ່. ຂ້ອຍແຂງແຮງດີຢູ່. Tôi vẫn khỏe. ຂ້ອຍກິນເຂົ້າຢູ່. ຂ້ອຍກິນເຂົ້າຢູ່. Tôi còn ăn cơm. ໄປຢູ່. ໄປຢູ່. Vẫn còn đi. Một số đại từ rất thông dụng trong tiếng Lào. Cháu, cháu, bạn. ຂ້ອຍ, ຂ້ອຍ, tôi. ອ້າຍ, ອ້າຍ, anh. ເອື້ອຍ, ເອື້ອຍ, chị. ນ້ອງ, ນ້ອງ, em. ທ່ານ, ທ່ານ, ông, bà. Ở đây, từ ຂ້ອຍ và cháu là thông dụng nhất. Tiếng Lào không phân biệt giữa lứa tuổi lắm. Cho nên, đối với người mới quen, chỉ cần xưng hô bạn là cháu và tôi là ຂ້ອຍ, chứ không cần phải xem tuổi để xưng hô. Không cần phải xem là anh, chị hay em. Nhưng đối với người thân, mình có thể xưng hô như tiếng Việt. Ví dụ, anh Thắng là ái Thắng, chị Đào là ưới Đào, em Yến là nong Yến. Bài 1 xong ở đây. Nếu các bạn có gì thắc mắc thì hãy comment ở dưới video này hoặc nhắn tin lại cho mình, mình sẽ cố gắng trả lời các bạn. Chúc các bạn học giỏi tiếng Lào. Đừng quên học tiếp bài 2. ເຈົ້າອາຍຸຈັກປີ?